Rasmusest, Ed Winningust ja veel paljudest põnevatest teemadest, aga sellest veel lähemalt. Kõigepealt nüüd mõned reeglid. Et ma ei tea, kui paljud teist on veebiseminaril esimest korda, siis teie osaks, kes te olete täna kuulajad, teie osaks on täna chatinurk. Ja see on siis see koht, kus te kõik saite juba tere öelda ja üksteisega suhelda, nii et kõik oma küsimus, mis teil tekivad, võite siis kohe kirjutada chatti. Esinejad saavad kordamööda sõna ja nendel on ka mikrofon ja ma loodan, et ka veebikaamera, nii et neid te siis täna näete ja kuulete. Ja selle veebiseminari ajaks on meil planeeritud umbes tund. Ja kui see veebiseminar siis saab läbi, siis pärast on see veebiseminar ka tagant järele vaadatav, nii et kes tahab midagi üle kuulata, siis selleks on alati võimalus. Aga siis ma arvan, et alustame ja ma annan siis... Tere, mina olen Elo Allemann, HITSA-st Edwiningu projektijuht ja siis tänase seminari ajakavast nii palju, et kohe läheb sisuliselt edasi Kertu Sepp, kes siis räägib Erasmus Plussi GXN1 taotlusvoorust ja põgusalt puudutatakse ka GXN2 taotlusvooru. Siis proovin teile anda väikese ülevaate, et kuidas nende projektide taotlemisel võiks teil kasu olla Edwiningust ja samuti School Education Gatewayst. Katsun oma ekraani jagada, loodan, et see õnnestub ja siis seal nendes portaalides natukene ringi liikuda. Siis taotluse esitamise protseduuri tutvustab Kätlin Lepa Archimedesest ja seejärel on väga meeldiv võimalus kuulata praktilist kogemust, et kuidas siis Lilleküla gümnaasium oma projekti kokku pani, planeeris ja ka läbi viis ning lõpuks on siis kõikidel osalejatel võimalus küsida küsimusi ja samal ajal veebiseminari toimumise, nagu Ingrid juba ütles, saate te siis chatti küsimusi kirjutada. Oleme planeerinud niimoodi, et iga teema kohta oleks 10 minutit, nii et peame ruttu rääkima ja ruttu tegema ja siin kohal ma siis kohe annaksingi sõna edasi Kertule. Tere! Ja vabandust, ma unustasin oma veebikaamera tööle panemast. Järgmine kord panen. Nii, start sharing. Tere! Mina olen siis Kertu Sepp Archimedesest ja üldkutse ja täiskasvanu hariduse büroost. Ja siis ma täna räägin teile Erasmus Plus Key Action ühe taotlusvoorust, mis on siis õppirändest räägin ja natukene ka siis strateegilise koostööst. Enne veel, kui ma alustan, tahaks teiega jagada ühe väga kauaaegse õppirändega tegelenud õpetaja mõtet. Pavel Alonov Paegümnaasiumist on öelnud, et tema jaoks on hästi oluline see, kui saada, see vaade, mis ta on saanud oma tööle läbi selle rahvusvahelise dimensiooni ja see enesanalüüs on väga väärtuslik olnud selles endas õpirännetes. Ja oluline on sisu ja partnerid, mitte sihtriik reis. Ehk siis lähme asume asja juurde. Ma panen kohe järgmise slaidi ka. Ehk siis, mis on need viis põhjust, miks alustada Erasmus Plus projektiga, on see, et arendada kooli tervikuna, kuna kool, ehk siis haridusasutus saab taodelda Erasmus Plus programmist raha, tõsta õppimise ja õpetamise kvaliteeti, võimaldada professionaalset arengut õpetajatele ja ka teistele siis asutuse töötajatele, saada kasulike rahvusvahelise kontakte, luua uusi võrgustike, laiendada õpilaste silmaringi läbi selle, et õpetajad toovad sisse uusi näiteks õppemetodeid või õppevahendeid või millegi muu näol. Nii, aga Erasmus projektid, ehk siis mis on need tegevused, mida me siis rahastame, on siis õpirände projektid, mille tähtaega on kohe-kohe varsti tulemas. Ja 2. veebruar 2017 kell 1 päeval.
Ja teine tegevus on strateegilise koostöö projektid ehk siis Key Action 2. Ja tähtajaks on 29. märts 2017 kell 1 päeval. Ehk siis pidage sellest kellast hästi kinni, sest pärast seda enam taotlusi vastu ei võeta. Ja me keskendume tänases seminaris siis selle esimesele õpirände projektidele, kuna tähtaeg on kohe tulemas. Ja teiseks, millele me ka keskendume, on üldhariduse siis valdkonnale, samas ka täiskasvanu hariduse valdkonna õpirände projektid on väga sarnased oma olemuselt üldharidus õpirände projektidele. Ehk siis teie seas on väga palju üldharidus inimesi täna seminaril osalemas. Nii, ja õpirände liigid üld- ja täiskasvanu hariduses on siis kolm sorti. Töövarjutamine, mida siis kus saab siis sihtriigi vastuvõtvas organisatsioonis kolleegiga päevatööd jälgida. Ja see kindlasti ei ole lihtsalt õppevisiit. Teiseks on täienduskoolituskursused, koolitusüritused, konverentsid, millel saab osaleda. Ja kolmandaks on õpetamine või siis koolituse või seminari läbiviimine vastuvõetavas asutuses. Ja õpirände kestvus on 2 päeva kuni 2 kuud pluss 2 reisipäeva. Nii, siit juurest lähme edasi sihtgrupid ja riigid. Õpirändel saavad osaleda taotleva kooli töötajad. Ma võtan natukene vett. Ja kooliks loetakse kõiki Eesti hariduse infosüsteemis kantud haridusasutusi, alates siis lasteaedadest kuni huvikoolideni välja. Ja sihtriikidena on siis 28 Euroopa Liidu liikmesriiki pluss siis Türgi, Liechtenstein, Norra, Island ja Makedoonia. Ja mille jaoks siis raha antakse? Korraldustoetus, mis on siis 350 eurot osaleja kohta. Ehk siis, kui te plaanite oma asutusest saata 6 inimest õpirändele, siis see tähendab seda, et 6 × 350 on see rahasumma. Ja korraldustoetust siis saab kasutada näiteks enne õpirännet keelekursuste jaoks osalejatele või siis avaseminaride jaoks. Teiseks, millele saab korraldustoetust ka kulutada, on seire ja mõjuhindamine ja näiteks pärast õpirännet siis teavitustegevuste jaoks. Reisitoetus on vastavalt sihtkoha kaugusele ja seda siis vabandust. Nii. Väike vahepeatus siin. Nii. Reisitoetust siis saab seda sihtkoha kaugust saab hinnata siis Euroopa Komissioni poolt loodud kalkulaatori abil. Ja elamiskulude toetus siis tuleb juba taotlusvorm juba arvutab teie jaoks elamiskulud automaatselt välja õpirände kestuse alusel. Ja kursuse tasu on maksimaalselt 700 eurot osaleja kohta. Erivajadusega seotud lisatoetus on vajaduspõhine ja seda tuleb kindlasti põhjendada, miks seda vaja on. Ja siit kohalt, et kust leida Erasmus Plus õpirändeks kursusi ja partnereid. Üheks kohaks on siis School Education Gateway, millest Elo ka rääkima hakkab, ja eTwinning. Ja täiskasvanu hariduse platvorm EPALE, ehk siis European Platform for Adult Learning, on see koht, kus leiate ka kursuse ja partnereid. Ja siit kohalt ma saangi sõna üle anda juba Elole. Aitäh! Ma panen oma kaamera kinni ka.
nii , loodan , et nüüd olen tagasi ja küsin kohe , et kas nüüd on mind paremini kuulda , et äkki oli viga mikrofonis . Siis mõne sõnaga siis Edwiningust ja School Education Gateway'st , et Edwining tõenäoliselt on paljudele juba tuttav platvorm ja siin ongi näha , et tegelikult Edwininguga võime juba öelda , et peaaegu 500 000 õpetajat on liitunud ja järgmisel aastal või sellel aastal kindlasti see arv suureneb . ja Edwiningu võimalusi kasutada ka teistes Erasmus pluss projektides oleks väga mõistlik ja hea . ja siis võib-olla mõned sellised kohad , et millele võib-olla tasuks mõelda , et Edwining on et seal selle kaudu saab leida sobiva profiiliga koole ja partnereid ja võib-olla selline tegevus oleks isegi parem natukene enne , kui te hakkate mõtlema sellise rahastuse peale ja projekti peale , et vaadata neid partnereid , kes pakuvad teile huvi , kellega suhelda , teha väikeseid projekte nendega . Siis partnereid leiab ka partneriotsingu foorumitest , Edwiningu gruppidest ja headeks ideede allikaks , et võib-olla selles mõttes , et mida siis teie koolis teha või kuhu suunduda , näiteks õpetajate professionaalse arenguga on siis osaleda õppimisüritustel ja online-seminaridel ja samas ka tegelikult seal te juba kohtute nende õpetajatega , kes on ka nendest samadest teemadest huvitatud ja võib-olla on siis tulevikus teile headeks projektipartneriteks . ja Edwiningus on veel üks uus asi , Edwining Live'i kaudu on siis võimalik kasutada täpselt samasugust tööriista , nagu meie täna teiega siin kasutame , Adobe Connecti siis õpetajate omavahelise veebikonverentsi läbiviimiseks . ja pärast õpirännet tegelikult Edwiningu kasutamine võiks olla veel suurem , et esiteks te saate oma kursusekaaslastega jääda kontakti , ja seda , mida te siis seal koolitusel kuulsite või nägite , seda te saate siis rakendada kas siis Edwiningu projektis , kasutades selleks TwinSpace'i , sinna juba kutsuda kaasa ka oma õpilased , ka see projektitöö , mida te teete , et selle te võite ka oma projekti nii-öelda teavitusse liita ja panna sinna juurde ka metoodilised materjalid , ja samuti ka kasutada siis seda veebikonverentsi tööriista . nüüd ma korraks prooviksin siis jagada oma ekraani , vaatame , kas õnnestub . Nii , kas loodan , et te siis näete ja läheks siis korraks siia Edwiningusse tagasi . ja siin oleme siis nüüd sisse loginud Elo Allemannina ja olete siis selle minu profiili lehel . ja mida ma siis tahaksin siit tegelikult teile näidata , on need partnerfoorumid ja kus siis otsitakse ka Erasmus pluss projektideks siis Keaction One ja Keaction Two jaoks siis projektipartnereid . ja kui ma nüüd siis lahti võtan selle ja siin on siis vanuses 4 kuni 11 või nende õpetajate foorum , kes õpetavad lapsi vanuses 4 kuni 11 , et siis on siis näha , et mida siin on kirjutatud 6 minutit , 5 minutit , 2 minutit tagasi , et tegelikult siit peaks leidma siis küll neid partnereid ja ka igasuguseid projektiideid ja tegelikult on päris õige aeg hakata siin ringi vaatama ja kindlasti ka ise kirjutada siis oma mõtteid . siis korraks lähen siia alajaotusesse inimesed , et tegelikult kus te siis saate siit kaudu siis otsida ja endale siis oma võrgustikku liita neid inimesi , kes siis , kellega te olete ühel kursusel , kellega teil on ühed mõtted , kellega te võib-olla algataksite juba Keaction Two projekti seal , kui te koolitusel kohtute ja siis teie
kontaktid siis on ka kõik Edwin Clive'is olemas, praegu me vaatame siin minu hommi, nii et oma kursuse kaaslastega te saate kontakti hoida ja säilitada siis ka pärast kursuse lõppemist. Siis võib-olla näitaksin veel korraks sellist alajaotust nagu gruppid ja Edwiningus saavad gruppe luua tegelikult kõik kasutajad. Küll on aga see, et gruppi loomiseks peab saama heakskiidu siis European Schoolnetil, kes siis haldab Edwiningu portaali ja gruppid põhimõtteliselt tekivad siis õpetajate huvide põhiselt. Ja siin näiteks ma soovitaksin teil vaadata esile tõstetud gruppe, et võib-olla siit just te leiate siis ka endale sobivaid partnerid projektideks ja sobivaid koole, kui kas või kaaluda siis töövarjuks minemist ja tegelikult on näha ka, et kui aktiivsed need liikmed on, mille peale mõeldakse, nii et siin tasub siis ka ringi vaadata. Ja siis kutsealane areng on jaanuarikuu ja Edwining alles käivitab oma 2017. aasta programmi, täiendkoolituste programmi, aga siis siiski on siin näha, et näiteks üks õppimisüritus on tulemas ja mõeldud eelkõige ajalooõpetajatele, aga samas jälle, et kui on ajalooõpetajad, kes tahaksid kas kaaluda ka töövarjuks minemist, leida omale projektipartnereid, et siis nende kursuse kaaslaste hulgast väga sageli neid leiab. Ja siis Edwiningu portaalist ma näitaksin teile veel sellist alajaotust nagu sündmused ja seda eelkõige selles mõttes, et kui nüüd lõpsata siia loo üritus ja vajutada veebis üritus, ja ma siit, jah, ma nüüd ei täida seda, keda see ei lähe, et siis põhimõtteliselt on teil võimalik saada ligipääs ka videokonverentsi tööriistale ja kutsuda siis sinna oma kontaktid, kellega siis noh, näiteks arutada siis see tulevane projekti plaan läbi. Samas võib ka luua sellise videokonverentsi või sellise online sündmuse, mis siis on kõigile portaalis nähtav. Aga selle kohta me plaanime, kuidas seda Adobe Connecti siin Edwiningus kasutada, plaanime ka teha täiesti eraldi veebiseminari. Nii, ja nüüd ma jätaksin Edwiningu sinna paika, prooviksin tagasi minna selle esitluse juurde. Vaatan, kas ma saan sellega hakkama. Nii. Nii, ja läheksin edasi kohe School Education Gatewayga, et küllap on see platvorm ka juba nendele tuttav, kes osalesid eelmisel aastal taotlusvoorus. Aga tegemist on siis ka portaaliga, mida siis arendab European Schoolnet, sama arendaja, kes Edwiningul, rahastaja on Erasmus Plus programm ja järelevalvet teeb ja tellija on siis Euroopa Komissioni hariduse ja kultuuri peadirektoraat. Hea uudis on see, et kõik õpetajad, kellel on Edwiningu portaalis konto, et nemad ei pea enam School Education Gateway kasutamiseks uut kasutajad tegema, vaid saab siis sinna sisse logida täpselt sama kasutajanime ja salasõna kasutades nagu siis Edwiningus. Siis portaali tööpõhimõte on selline, et portaali kasutajateks, kes lisavad nagu sisu, saavad olla organisatsioonid. Ja selleks, et näiteks mõni kursusepakkuja või siis kool, kes omale töövarju otsib või kui tahab saata õpetajaid töövarjuks, et saavad seda infot sinna portaali lisada, aga sellisel juhul on oluline oma organisatsioon nagu ka identifitseerida ja seda siis saab teha PIK koodi alusel. Kõik kuulutused ja sisu, mida te sealt leiate,
on täpselt selline, nagu kasutajad on nad välja pannud, et selles mõttes, et kui te seal ringi liigute, et olge siis valmis üllatusteks ja võib-olla natukene ka mõistatusteks, et mida on täpselt tahetud öelda, sest kuulutusi ei modereerita. Aga küll on üks selge põhimõte see, et seal saavad siis infot anda ainult need asutused, institutsioonid, kelle tegevus on siis suunatud haridusele. Nii, siis mida siis Ingrid juba pani ka selle School Education Gateway linki? Siin on ka see näha, aga mida seal siis peamiselt leidub või milleks te peaksite sinna minema? Et esiteks on seal olemas kursuste kataloog, ehk siis kõik need asutused, kes pakuvad koolitusi, kursusi erinevates Euroopa paikades saavad seal siis neid avaldada ja teile see omakorda annab võimaluse siis oma õpirände projektiks teha valiku. Siis samamoodi on seal olemas mobiilsusvõimalused, et kes otsib töövarju, kes tahab minna töövarjuks, et saab vaadata, saab kuulutada. Ja samuti ka strateegiliste partnerluste jaoks on siis olemas selline ideede pakkumise foorum. Kui siin nüüd tuleb küsimus, et miks siis on vaja topelt, et miks näiteks ei võiks kasutada ainult Edwiningu oma, et jah, Edwiningut võib kasutada, aga Edwining on siiski väga sellisele üksikule kasutajale või indiviidi põhine, et küll õpetaja on seotud kooliga, aga ikkagi Edwiningu foorumist me leiame põhiliselt nagu õpetajate projekti pakkumisi, et isikult õpetajale pakkumisi, siis School Education Gateway peaksid need rohkem olema nagu organisatsioonipõhised ja sinna saavad ka panna oma pakkumise välja need asutused, mis siis ei ole lasteaiad, üldhariduskoolid või siis kutsekoolid, et ka kõik teised. Ja siis üks väga suur osa, mis sellest portaalist on, see puudutab siis õpetajate täiendõpet ja kutsutakse seda siis Teachers Academics ja seal on olemas üks tähelepanuväärne osa, mis puudutab online kursusi, mis on samamoodi nagu Edwiningu õppimisüritused õpetajatele tasuta. Ka jälle üks koht, kuhu minna, mida uurida, kust vaadata kas või selle mõttega, et mida meie oma koolis õppida tahaksime, mida süvendatult tahaksime, mida Euroopas pakutakse, kes nende aladega tegeleb, kasutada seda võimalust, et suhelda hästi palju nende inimestega, kes seal kursusel osaleb. Ja samamoodi nagu Edwiningu õppimisüritused, siis need on seda, mida pakub Teachers Academy, et nad on õpetajatele tasuta ja nende koostamisel siis arvestatakse hästi palju siis seda, mida antud hetkel siis Euroopa hariduses vaja läheks. Ma panen siia ühe linki ka, et siin te näete, et kes on siis nagu see nende koolituste väljatöötamise nõukogusse advisory boardi nagu kuuluvad. Et sealt leiate võib-olla ka Edwiningust juba tuttav Ann Gillerani näiteks. Nii et igal juhul neile ma soovitan nendele koolitustele, just nendele online koolitustele soovitan tähelepanu pöörata. Nii, ja siis täna võib-olla ma natukene rohkem jälle proovin seda ekraani jagada teile näidata, on siis kursuste kataloog ja mobiilsusvõimalused, et tegelikult loogika on üks ja see sama sellel otsingul, et on võimalik filtreerida teema riigi keele, siis võtmepädevuse järgi, siis näiteks kui te olete käinud koolitusel, siis teil on võimalik hinnata seda kursust, kas siis soovitada teistele õppuritele, teistele koolidele või siis vastupidi laita. Ja tegelikult võib-olla üks nüanss veel, et ma juba enne mainisin, et need kursused, mis sinna välja pannakse, et neid ei modereerita, et siis tegelikult kui te neid vaatate, et siis te peategi nagu mõtlema seda, et see on kursuse pakkuja koolitusfirma, kes seda koolitust pakub ja tema on oma info välja pannud ja see, kas on hea alb, tegelikult te saategi tugineda ainult sellele, mida
mida need teised kasutajad arvavad, et kas siis õnneks või kahjuks, aga see, et see kursus on seal kursuse kataloogis, ei tähenda veel seda, et see oleks tegemist väga hea ja kvaliteetse asjaga. Nii et teil kui õppijatel või siis õpirändele minejatel on üsna suur vastutus ise ka sellele, et mida te valite. Siis, mida me lähme siis nüüd vaatama sinna portaali on see, et tegelikult kuidas te saate siis oma otsinguid seal salvestada ja teavitusi tellida. Ja ma korraks heidan pilgu oma järgmisele slaidile, aga nüüd ma siis proovin jälle jagada siis oma töölauda. Vaatan. Nii ja minna siis siia School Education Gatewayse, et siin ma olen siis nüüd jälle nagu oma Edwiningu paroolidega sisse loginud. Seda portaali saab ka samamoodi nagu Edwiningu portaaligi kasutada kõikides Euroopa Liidu keeltes, inglise keeles, eesti keeles. Noh, tuleb olla valmis selleks, et on toredaid tõlkeid, aga noh, sellega me oleme juba harjunud. Siis tegelikult päris tore asi, mida võib-olla tasuks ka vaadata, et on siin alajaotuses uusim, et on igasugused haridusalased uudised, mis on siia kokku kogutud, osa neist on tõlgitud, osa neist ei ole tõlgitud, aga tegelikult lihtsalt nagu lugemiseks ja vaatamiseks ja sirvimiseks, et tasub siia täiesti pilk heita. Ja kui te olete midagi head leidnud enda jaoks, et siis võite sellega lemmikuks märkida. Siis sellises alajaotuses nagu vaatenurgad, et siin on ka tegelikult ära toodud mitmesugused artiklid, aga siis sellised online seminarid, näiteks siin küberpsühholoogia alane, et on täiesti kättesaadav, järelvaadatav ja et kõige sellega tegelikult tasub tutvuda ja vaadata siis, et mis siin on, et päris huvitav. Siis alajaotuses materjalid, siia on ka kokku koondatud minu hinnangul kõik, mis siis Euroopa hariduselus European School Netis portaali toimetajale huvitav tundub ja siis viimasena paistab, et see on lisatud Edwiningu tutvustus, et seda võib siis ka minu jutust väheks ei veel nagu üle vaadata. Aga siis nüüd selle osa juurde, mida siis kutsutakse Erasmus Plus tööriistateks, et siis Erasmus Plus võimaluste alt siis leiate kursuse kataloogi, mobiilsusvõimalused ja strateegilised partnerlused, et kuhu on teil siis võimalik ise kas siis oma projektiideid lisada, mobiilsusvõimaluste kohta uurida ja siis ka kursusi vaadata või kui te ka kursuseid ise läbi viite, et siis ka neid lisada. Siis kui nüüd see kursuse kataloogi minna, siis see otsimine kõigepealt ta pakub siit ka sellist nagu sügavamat otsingut, et saate määratleda tüüpi teemat riiki, et mina võib-olla seda praegu tegema ei hakka, et lähen siia kaardi peale, näiteks ja vaatame, et mis kursusi siis meie sõbrad lätlased pakuvad ja siin on siis nüüd näha see kursuste kataloog. Ja taaskord, kui teile mingisugune kursus siin huvi pakub, no näiteks minule pakuks äkki see ja ma märgin ta omale lemmikuks, siis mul on teda hiljem võimalik siis oma loendist leida, et kui ma siin nüüd neid kursusi otsin. Siis ma olen teinud omale siis teatud otsingu, mind huvitas Läti ja võtmepädevused, aga nüüd ma tahan äkki näha, et mida sellel samal alal siis näiteks tehakse ka Leedus. Ja teen uue otsingu, lisan filtreid ja siis salvesta otsing ja tegelikult see ka Leedu otsing on mul siis olemas. Ja siin, kui ma nüüd üles vaatan siia ribale,
siis on siit ma näen siis salvestatud otsinguid, lemmikuks märgitud kursuseid. Et kui ma vajutan siia salvestatud otsingute peale, siis on siis näha need otsingud, mida mina olen teinud ja mis mulle huvi pakuvad ning kirjade järgi. Peaks siis nädalas korra tulema ka minu e-postile, millega ma olen siis registreerunud Edviningusse ja siis ühtlasi ka School Education Gatewayle teavitusi, et kas siis sellel teemal on pandud üles kursusi. Ja kui ma enam ei taha neid teavitusi saada, esiteks ma võin selle otsingu eemaldada ja teiseks ma võin paluda, et ka see teavitus lõpetatakse. Ja analoogselt töötab see ka mobiilsuste sektsioonis. Ja veel, kui ma lähen siia lemmikuks märgitud kursustele, et siis on tegelikult näha ka need kursused, mida ma olen siis märkinud lemmikuks ja mida ma siis hiljem tahaksin veel vaadata, mida ma olen siis otsinud sellest. Siis nüüd ma olen vaikselt nagu liikunud oma profiili, kui ma läksin vaatama oma salvestatud otsinguid, aga kus saab siis oma profiili toimetada, on siin paremal pool üleval, kui sa klõpsad oma nime peale ja minu profiili, siis tegelikult jõuad enam-vähem samasugusesse kohta. Siin on näha sinu postkast ja sinu andmed. Ja siin siis võiks olla see e-posti aadress, kus sa siis tahad saada näiteks neid teavitusi. Siit ma leian ka oma lemmikuks märgitud. Artiklid siit. Siin on siis ka näiteks mobiilsusvõimalused, mida saab siis brausida ja siis ka, mis sobivad siis lemmikuks märkida. Et võib-olla siis korraks lõpetuseks vaataks veel seda mobiilsust. Ja no, vaatame siit, võtame, mida siis näiteks nagu Poolas pakutakse. Aga põhimõtteliselt ta töötab enam-vähem samamoodi, või mitte enam-vähem, või töötabki samamoodi nagu kursuste puhul. Aga nii siia lisades kui ka siit otsides, siis alati tuleb arvestada seda, et neid kuulutusi ei modereerita, need on kasutajate enda loodud ja siis vastavalt sellele siis üsna kriitiliselt suhtuda ka kõigesse sellesse, mis siin on. Nii, ja siis on ka see Teacher Academy, mida veel tahtsin korraks näidata, et kus siis on toodud nii-öelda need kohapeal kursused, mis on kõik kursuste kataloogis, aga siis ka kõik veebikursused, mis on siis spetsiaalselt Euroopa õpetajate jaoks välja töötatud. Ja kui teile pakub huvi mõni kursus näiteks, mis on juba lõppenud, siis tasub sinna sisse ikka vaadata, sest need materjalid on saadaval ja nendega siis saab hiljem siiski tutvuda. Nii, nüüd ma lõpetan oma selle jagamise ära, katsun panna tagasi. Ja mul on tunne, et ma olen nüüd oma aja küll natukene isegi üle rääkinud, nii et nüüd ma siis annaksin sõna edasi Kätlinile. Nii, kas te kuulete meid? Loodetavasti nüüd kuulete. Palun vabandust, meil siin mikrofon ei läinud kohe õigel ajal tööle. Ehk siis mina olen Kätlin Leppa ja räägin teile lühidalt sellest, kuidas esitada õpirändeprojekti taotlust. Ja lõpus räägin ka ühe slaidiga siis strateegilise koostööprojektidest täpsemalt. Õpirändeprojekti kestuseks tegelikult on minimaalselt 12 kuud ja maksimaalselt 24 kuud,
ehk kui Kertu enne rääkis, et üksik õpiränne kestab vähemalt 2 päeva ja maksimaalselt 2 kuud, siis projekt kui selline on 1 kuni 2 aastane. Ja projekt peab siis lisaks õpirände tegevustele hõlmama ka eel- ja järeltegevusi, näiteks siis koolituseks valmistumist, keelelist ettevalmistust, hiljem siis tulemuste kasutamist ja nende levitamist. Ja projekt tuleb siis planeerida nii, et tegevuste algus oleks kõige varem 1. juunil ja kõige hilisem tegevuste algus on käesoleva aasta 31. detsembril. Ehk siis, kui te valite seal kursuse kataloogist näiteks kursusi, siis kindlasti jälgige, et nad ei algaks enne 1. juunit. Taotlusvormid on kättesaadavad meie kodulehel ja need on elektroonilised. Ja kui taotlejaks on üldhariduskool, koolieelne õppeasutus või huvikool, et siis kindlasti valige üldhariduse valdkonna taotlusvorm. Juhul kui tegemist on täiskasvanu haridusasutusega, siis valige täiskasvanu hariduse valdkonna taotlusvorm. Taotluse saab siis esitada ainult asutus, üksikisikud ei saa taotleda. Ja üks kool saab esitada 1 õpirände taotluse aastas. Ühte taotlusesse tuleb siis sisse kirjutada kõik planeeritavad õpiränded, millele siis 1 kuni 2 aastase projekti jooksul toetust taotletakse. Ja siis töövarjuks õpetama mineku puhul on siis soovitav kindlasti märkida ka vastuvõttev partner taotlusesse. Ja samuti ka saab tõenäoliselt taotlus rohkem punkte, kui te olete ka täienduskoolituse kursuse juba välja valinud ja selle maininud ka taotluses. Konsortsiumis osaledes on võimalik esitada rohkem kui 1 taotluse ja konsortsiumi koordinaatoriks peab siis olema kohalik omavalitsus ja ta kaasab siis taotlusesse minimaalselt 2 kooli. Ja koordinaator siis esitabki selle taotluse konsortsiumi nimel. Enne taotluse esitamist, nagu Elo ka varem mainis, tuleks siis teie koolil kontrollida osaleja portaalist, kas teie koolil on olemas PIK kood või ei ole. Et PIK kood on siis selline osaleja number, mida saab olla 1 asutusel ainult 1 ja seda on siis võimalik kasutada alati Erasmus Plus programmist toetuse taotlemisel ja ka siis erinevates keskkondades, millele Elo ka siin varem viitas. Ja kui teie koolil ei ole PIK-koodi, siis need juhised, kuidas endale PIK-koodi teha, on kättesaadavad meie kodulehel ka. Enne taotluse esitamist kindlasti tutvuge taotlemise tingimustega, mis on siis kättesaadavad meie kodulehel ja seal ka viidatud Erasmus Plus programmi juhendis. Ja ka taotlusvormi täitmise kohta on Euroopa Komisjon koostanud hästi sellise abistava ja selge juhendi. Taotluse sisu koostamisel kindlasti lugege ka Erasmus Plus taotluste hindaja juhendit. Seal on siis välja toodud olulised punktid, mida igas taotluses hinnatakse. Et kui te taotlust koostate, siis vaadake kindlasti, et kas te nendele tingimustele, mida hindaja taotluse hindamisel silmas peab vastata. Õpirände taotluse esitamise tähtaeg, nagu siin ka varem oli mainitud, on siis 2. veebruaril kell 2, et see tähtaeg on siis kohe ukse ees ja kindlasti jälgige, et ei jätaks selle taotluse esitamist viimasele hetkele, kuna täpselt see sama tähtaeg on kehtib kõigile üle Euroopa, et siis andmebaasid võivad olla ülekoormatud. Et kindlasti varuge aega taotluse esitamiseks. Taotlusvormi allkirjastab siis asutuse seadusjärgne esindaja, näiteks siis koolijuht. Ja vormi juures olev taotleja kinnitus tuleb välja printida, ära täita, sisse skaneerida ja siis enne taotluse lisamist
taotluse esitamist taotluse juurde lisada ja alles siis seejärel taotlus esitada. Kui te olete leidnud taotlusvormi meie kodulehelt, et siis salvestage see kindlasti enne oma arvutisse, et otse kodulehelt see vorm ei avane ja vajalik on siis Adobe Reader programmi olemasolu. Ja partnerite volitused ja mandaadid tuleb siis lisada ainult juhul, kui taotlus esitatakse konsortsiumi poolt. Ja peame täna oluliseks siis mainida tegelikult ka strateegilise koostöö projektide taotlustähtaega, et nimelt siis 29. märts kell 1 on siis võimalik esitada taotlus neil, kes soovivad teha koolide vahelist koostööprojekti näiteks. Sellise projekti taotluse esitab siis juhtpartneriks ehk siis koordinaatoriks valitud kool kõikide teiste partnerite nimel. Ja õpirände projektis osalemine või õpirände projekti taotluse esitamine ei välista seda, et koolil on võimalik taotleda ka strateegilise koostööprojekti taotlust. Koolide vahelised koostööprojektid on siis sellised kogemuste vahetamisele ja üldhariduse valdkonna sellistele väljakutsetele lahenduste otsimise projektid, mis siis kestavad 1 kuni 3 aastat ja kus on siis võimalik koostööd teha koolidega teistest Euroopa Liidu liikmesriikidest, lisaks siis Island, Liechtenstein, Norra, Türgi ja Makedooniaga. Et väga oodatud on siis tegelikult ka sellised projektid, mis tegelevad õpilaste põhioskustega, matemaatikaoskus, kirjaoskus, loodusteadused või siis näiteks õpilaste õpimotivatsiooni või koolist väljalangevuse vähendamisega või siis õpetajate või koolijuhtide professionaalse arengu toetamisega ka. Et kindlasti lugege meie kodulehelt lisamaterjale strateegilise koostöö kohta. Nii. Ja siis, kui te olete otsustanud, et soovite hakata strateegilise koostööprojekti koordineerima, et võtke meiega julgesti ühendust, et meil on kavas ka koolitused neile, kes hakkavad neid projekte koordineerima, et siis me saame juba täpsemalt teile nõu anda ja juhendada. Aga lühidalt siis taotluse esitamise protseduurist kõik, panime siia slaidile ka kontaktid, et õpirände osas aitab alati Kertu Sepp ja strateegilise koostöö küsimustega võib julgesti minu poole pöörduda. Aitäh praegu minu poolt! Tere! Tere! Meie oleme siis Meri ja Marja Tallinna Lilleküla gümnaasiumist ning kõigepealt ma küsin igaks juhuks, kas me oleme kuuldel? Oleme, väga hea! Meie soovime teiega jagada oma kogemust nüüd õpirände projektiga, mis kestis meil, no nüüd on juba teine aasta, lõpu aruandlusaeg ja alustasime eelmisel aastal ning rääkida kõigepealt ka sellest, kuidas me üldse selle idee peale tulime, mida me selleks tegime ning kuidas meil see projekt läks. Et kui nüüd lühidalt sellest projektist rääkida, siis meie projekti sisuks oliki erinevad õpiränded erinevates Euroopa riikidesse 2 aasta jooksul. Ja kokku oli meil siis 10 õpirännet, mis tähendas seda, et 10 õpetajat said käia oma ennast täiendamas ja kogemusi otsimas. Et milles meil see projekti vajadus tekis kõigepealt, et peaks ütlema, et meie jaoks oli see uus väljakutse.
meie õpetajad olid küll nagu varasematel aastatel käinud nagu üksikõpetajatena koolitustel siis, kui seda oli võimalik veel esitada, aga sellist suurt projekti meil veel koolis ei olnud. Lisaks sellele me tundsime, et meie toredad õpetajad vajavad väikest tõuget, et neil tõuseks motivatsioon, eks neil oleks värskemaid mõtteid, et silmaringiga laiendada ning ka õppida Euroopa kogemusest. Ja tegelikult oli meil oma kooli vajadus teatud valdkondades arendada õpetajaid. Ja kui me hakkasime planeerima neid õpirändeid, siis me just eeldasime, et õpetajad vaatavad otsa meie kooli arengukavale ja ka soovitasime, millistel teemadel me soovime neil seda täienduskoolitus läbida. Siin slaidil on nüüd näha kõik need teemad, mis meil selle õpirände jooksul olid, et nagu te näete, et siin on päris palju IT-teemaseid kui üks meie kooli prioriteete, aga ka vaatasime ka multikultuursust, mõtlesime, kuidas tegeleda koolist väljalangevusega, õuesõppega ja ka paljude teiste asjadega. Et kuidas meil siis see taotlemise protsess oli, siis algatuseks oli meil saime kokku kolme inimesega, kellel oli asja vastu huvi. Ja otsustasime siis, et me ei olnud veel täpselt otsustanud, et kas me hakkame seda projekti kirjutama, siis läksime kõigepealt Archimedese infoseminarile meeskonnana ning seal me siis saime kinnitust, et sellise taotluse esitamine on võimalik, reaalne ja hakkasime sellega tööle. Aga see, kuidas nüüd selle töö edasi läheb, läks sellest räägib vast meie projekti juht Marje. Et kõigepealt oli vaja leida osalejad, see ei olnud väga raske. Meie põhimõtted olid siis sellised, et on osalejad erinevatest valdkondadest, kõikidest kooliastmetest. Ja need on kindlasti inimesed, kes soovivad oma kogemust hiljem jagada ja soovivad panustada ka kooli arengusse. Ja need osalejad, kes me siis, keda me sinna valisime, olid meile tegelikult juba silma jäänud ja me soovisime neid selle projektiga siis ka veel motiveerida ja ka premeerida. Siin on siis näha need erinevate valdkondade õpetajad, keda me siis sinna projekti kaasasime. Alguses oli meil neid osalejaid rohkem valitud, osad loobusid ja tegelikult jäi meil 12 õpetajat, kes soovisid siis ka ise panustada selle projekti kirjutamisse. Alustasime siis nii, et iga osaleja valis endale School Education Gateway keskkonnast koolituse, kirjutas lühikese enesetutvustuse ja kirjeldas ka oma koolitusvajadust. Initsiatiivgrupina kirjutasime siis selle projekti kokku, esitasime ja oma suureks rõõmuks üllatseks saime siis kohe esimesel korral ka toetuse. Küll taotuse kõiki osi ei rahuldatud, et 12 õpirändest 9 said heaks kiidu. Kahel juhul oli siis mure selles, et see koolitus, mille õpetaja oli valinud, ei läinud kokku kas tema erialaga või siis tema koolitusvajadusega. Et me nii-öelda projektiinitsiatiivmeeskonnana ka kõike üle ei kontrollinud, vaid see oli siis igaühe oma vastutus, et tema koolitus oleks siis õige asi. Ja ühel juhul oli väike terminoloogiline arusaamatus, et meie kasutasime projektis terminit tehnoloogiõpetuse õpetaja, nagu on uues õppekavas, aga Archimedes kirjutas, et see koolitus, mille me olime valinud, sobiks tööõpetuse õpetajale, aga me kõik teame, et see on üks sama asi ja tegelikult saime ka nendega suheldes jaotava vastuse, et te võite, et kui raha jätkub, võite ikkagi selle õpeta ka rändele saata. Meil see õnneks õnnestus ja oleme selle üle väga rõõmsad. Projekti tegevustest siis nii palju, et
enne kui õpetaja sinna õpirändele läks, siis kas mina projektijuhina või siis meie initsiatiivgrupp nõustas teda, kõik hirmud said nii-öelda läbi räägitud ja inimene läks hea tundega rändele. Siis mina aitasin eelnevalt lennupiletite hankimisega, dokumentide vormistamisega nii enne kui pärast seda õpirännet ja originaaldokumentid on ka kõik ühe inimese käes. Ja mis on väga oluline projektijuhi juures on see kindlasti, et tuleks teha oma väike raamatupidamine ja hoida eelarvel kindlasti väga silm peal. Et on, ei pea kogu aeg nii palju siis haridusametilt seda tagasisidet küsima, et kuidas meil rahaasjadega on. Ja seda haridusameti raamatupidamisega suhtlemist on päris palju ja läbi selle muidugi õpib ka väga palju asjaajamise kohta ja mis nõuded on. Siis kursusele registreeris igaüks ise ja majutuse organiseeris ka igaüks ise. Ja kui õpetaja seal õpirändel oli, siis alati igaüks tegi ka sissekanded meie ühisesse blogiste, kus on siis kirjeldatud, mida ta õppis ja mida ta üldse koges seal. Õpirändelt tulid õpetajad tagasi alati rõõmsatena, motiveeritult, täis energiat, tahtmist midagi teha, väga tänulikult. Oli palju huvitavad ideid, osa ideid said kohe rakendust. Loomulikult oli see ka väga rikastav kultuurikogemus, laiendas silmaringi, mis omakorda rikastab siis kooli ja arendab ka õpilasi, mida laiem silmaring on õpetaja. Tugevdas ka meie enda meeskonda, suurendas õpetajate panustamistahet ja mitmel juhul tekisid ka head uued kontaktid võimalikuks koostööks siis tulevikus. Ja kogemuse jagamisest võib-olla näeb Meeri natuke. No selge on see, et iga sellise projekti juures on väga tähtsaks osaks kogemuse jagamine ja meie olemegi oma projektiga praegu sellel staadiumil, et jagame kogemusi ja ka hakkame tegema lõpparuannet. Et loomulikult esimene see kogemuse jagamine on kohe kolleegilt kolleegile. Tuleb tagasi õpetajate toas, hakkab see jagamine pihta, kõik küsivad, uurivad ja need esimesed emotsioonid on alati ka kõige värskemad. See sama protsess toimub tegelikult klassiruumis. Et kui õpetaja tuleb tagasi sellel nädalaselt või siis kahenädalaselt õpirändelt, meil nagu pikemaid ei olnud, siis õpetaja tahab kohe õpilastele rääkida, et kuidas oli selles riigis, mida ta nägi, mida ta koges, sest õpilased küsivad ju ka. Et see on kohe sinna kõige värskem kogemuste jagamine. Siis kui kõik õpiränded olid meil läbi, siis toimus meil õppenõukogus pikk ettekanne, kus iga osaleja sai rääkida oma kogemusest, kus ta käis, mida ta nägi, mida ta õppis, et ka laiemal kooliperel oleks ülevaade sellest ja eks ta oli selline innustav õppenõukogu ka, et olge head, võtke nüüd ennast kokku, leidke ka nendele koolitussoov ja kirjutame uue projekti. Vaatame, kuidas sellega tuleb. Ja siis oli võimalus ka esitada ja ettekandeid konverentsidel, et inglise keele õpetajate konverentsil oli minul võimalus jagada kohe värskelt teadmisi ning samuti Gustav Adolfi gümnaasiumi iPadide töötoas augustikuus läksid just kasutusele need rakendused, mis me tõime kaasa koolituselt. No hetkel toimub meil veebiseminar, mis meil oligi planeeritud, et me ka siin jagame. Ning nüüd sellel poolaastal toimuvad meil ka töötoad, nüüd praktilised töötoas koolis kolleegidele, et mida me praktiliselt õppisime. Ma näen, et Ingrid on pannud ilusti meie selle sinna serva alla ära peitunud blogi või õigemine veebilehe, mis sisaldab ka blogi aadressi. Et siia me siis kirjutasime, noh, mitte nii, võib-olla nii, tõsist aruannet, vaid ka seda seltskonna poolt ja neid probleeme, mis seal võib-olla tekkisid ja jagasime oma rõõme ja pilte, et kõik saaksid näha, kuidas meil seal õpirändel läks.
nii , aga mina siis räägin natuke mõnest ootamatusest , mis võib ette tulla sellise projektiga , väikest närvikõdi tekitab . et võib juhtuda , et koolitusfirma ei vasta kirjadele , päris kohe mitmele kirjale . rühm ei avane , selleks peab valmis olema . sel juhul tuleb valida , kas uus koolitus või siis valmis olema , et sellel hetkel mu rühm ei avane , aga et see on nagu järgmisel ajal , et meil juhtus ühel või kahel korral nii . võib muutuda toimumiskoht , küll õnneks ainult linna piires . juhtus ka nii , et üks osalejale jäi meil lapseootele , tuli leida asendaja , aga asendaja leidmisel on ka omad nõuded , peab olema võimalikult sarnase profiiliga nii-öelda , sarnane eriala . ja juhtus ka nii , et vastuvõtja või siis majutuse kontaktisik on täiesti umbkeelne . siis tuleb kasutusel võtta mõni universaalne keel . et meil juhtus see niimoodi Itaalias . aga vaatamata sellele oleme kõik väga rahul . ja kindlasti soovitame seda kõikidele õpetajatele , seda kogemust . just , meie meeskond on kõik väga rahul ja me tunneme , et meie kool on saanud nagu värskema tõuke . Neid on toimunud juba , mina arvan , et see on projektist lähtuvalt uutmoodi õpetamist , tekkinud muutused , nii et paras värskendus nagu see paraja 10-liikmelisele rühmale , eks ju , et meil on kuskil 60 õpetajat , et see oli just selline paras süst , mida võib siis korrata . aga aitäh . aitäh . nii me praegu hakkasime Marjaga mõtlema , et palju meil siis aega läks . et eks ta oli selline päris intensiivne periood . et me käisime ära koolitusel , siis me natukene omavahel arutasime , aga mulle tundub , et seda projekti me kirjutasime 2 õhtused intensiivsed kirjutamised , et me istusime ikka rühmaga koos , meie see initsiatiivgrupp ja kirjutasime . nii , aga tegelikult oli päris tore seda koos teha , on ju , Marje ? jah , oli küll . Ma vaatan , et siin on küsimus , et kui palju paberimajandus kaasneb selle projekti läbiviimisega . väga-väga palju . mul on väga paks kaust , kohe kõik originaaldokument tuleb ju alles hoida  lisaks veel kooli poolt nõutavad koolituse avaldused ja nii edasi , nii edasi . haridusamet nõuab ühte , Erasmus ühte või see, mitte Erasmus , Archimedes ja kool veel kolmandat , et on palju , aga see saab nii käe sisse ja tegelikult ei ole mitte midagi keerulist . küsimusele ka . meil juhtus nii . juhtus nii , et nagu ma rääkisin , et
koolituse aeg muutus ja ainuke aeg, mida pakuti, oli sama aeg, kus teine inimene oli samas kohas, samas koolituskeskuses koolitusel, aga teisel koolitusel. Et samale koolitusele ei ole lubatud minna, aga meie saime siis loa minna nii-öelda nendele erinevatele koolitustele, nagu meil oli kokku lepitud. Mina teen korraks, olen elu oma mikrofoni lahti, et võibolla on ka Archimedesele küsimusi veel, et äkki avate mikrofoni ja siis saab sinna setti kirjutada veel. Nii, tere, minu nimi on Merike Sanglep sihtasutusest Archimedes, kuna need küsimused tulevad siin järjest ja vahele trükkida nagu ei saa, siis ei saagi praegu täpselt aru, et kus me nende küsimustega oleme, et kõige lihtsam oleks nad vastata ära praegu siin tegelikult suuliselt. Et siin eespool oli küsimuse selle kohta, et kas saab minna ühte kohta kursusele samal ajal, aga erinevatel kursustele selle kohta tõesti on õige vastus see, et jah, loomulikult ja ka samale kursusele võib minna mitu osalejat, kui see on põhjendatud ja vajalik, aga see peab olema põhjendatud, siis ära juba piisavalt ka esitatavas taotluses, et see on selle küsimuse ja minu vastuse nagu see taust. Aga nüüd ma natuke ei saa aru, et millised on veel need küsimused. Ja projekti alguskuupäeva kohta vastan, et projekti alguskuupäev on siis 1. juuni ja see võib olla ka selle kursus 1. kuupäev absoluutselt, aga ikkagi projekti mõttes me ikka eeldame seda, et õpirändele eelneb mingisugune ettevalmistav periood. Ja selle tõttu ikkagi 1. juunil kohe kursusele minna ikkagi ei soovitaks, vaid projekti alguseks, kui panna 1. juuni, siis näiteks kursus sobiks juba näiteks minna juulis, et oleks plaanid ikka maha peetud. Ma vastan, et põhimõtteliselt on see võimalik, aga see on ikkagi väga raskelt korraldatav. Siin oli üks natukene segaselt sõnastatud küsimus, et kas Eestis toimuvatel kursustele saab ka minna. Ei, Eestis toimuvatele kursustele osalemiseks meie toetust ei anna. Need toetused peavad ikkagi toimuma siis nendes riikides, mis on praegu programmiga liitunud, ehk siis programmi riikides on võimalik neid kursusi külastada, aga mitte Eestis. Mina olen Elo, ütlen veel kommentaariks seda, et panin täienduskoolitus veebi linki selle mõttega, et väga paljud koolitused on õpetajatele tasuta Eestis ja et neid kombineerida või plaani kombineerida väliskoolitustega, et võib saada väga hea koolitusplaani, aga et siis taotleda raha siis loomulikult väliskoolitustel, aga enne seda vaadata, mida Eestis pakutakse ja võib-olla mitte minna väliskoolitusele, kus on vahest või võib juhtuda, et õppe sisu isegi ei ole nii hea kui Eestis, aga et kui minna väljapoole, et siis ikkagi midagi paremat otsima. Jah, täiesti nõus sellega. Siin oli küsimus paperimajanduse kohta, et kas saab abi. Jah, meil inimesed siin töötavad, abistavad. Me küll ei hakka paberit eest valmis tegema, need tuleb ikka ise teha, aga kui on mingid küsimusi, mis võibolla tekivad nende paberite koostamisel, et mis millega kokku käib ja kuidas neid asju oma vahel kasutada, siis kui projekt on toetuse saanud juba näiteks, siis toimuvad meil seminaarid, kus me aitame, õpetame, juhatame ja oleme alati valmis ka nii meiliteel kui ka telefonitsi toetame ja abistame nii, et hätta ei jäeta kedagi.
Nii, projekti kaasatud võtmeisikute all. Me mõtleme tegelikult neid inimesi, kes siis on enne kõike projekti korraldusmeeskonnas. Et aetakse vahel segamini ka projekti osalejatega, et tegelikult ikkagi ei küsita osalejaid, vaid neid, kes on aktiivselt selle projekti korraldamisega seotud. Et kui me näiteks räägime ühest projektist, mis on seotud ju ka selle kooli arengukavaga laiemalt, siis kindlasti üks võtmeisikutest peaks ja võiks olla direktor, ma arvan. Ja siis ka projektijuht ja teised inimesed. Nii et võtmeisikud on siiski selle projekti korraldamisega aktiivsemalt seotud isikud, mis ei tähenda, et need ei võiks olla ka osalejad. Järgmine seminar meil tegelikult toimub juba sellel reedel 13. Sinna me oleme kutsunud neid osalejaid, kes tõesti esmakordselt kirjutavad taotlust ja kes ei ole seda kunagi varem teinud ja kes tahavad natukene paremat käehoidmist ja natukene rohkem juhatamist saada. Aga ma võin teile öelda, et me oleme valmis saanud just ühe väga hea materjaliga, väga toetava materjaliga, ehk siis meie taotlusvormide kommenteeritud väljaanded peaksid kohe-kohe meie kodulehel üles minema, kus on tõesti väga selgelt välja toodud need kohad, kus tihti peale vigu tehakse. Nii et ma arvan, et kes nüüd sinna meie algajate seminarile selle poolest ei mahu, et ta ikka päris algaja ei ole ja päris esimest korda seda taotlust ei täida, siis uuesti seda taotlust täitma asudes nüüd selleks 2. veebruari tähtajaks, me väga soovitame siis see kommenteeritud taotlusvorm käe alla võtta ja tähelepanelikult jälgida seda, mida on nende märkustena seal välja toodud. Ma olen kindel, et siis peaks küll see taotlemise protsess minema palju sujuvamalt ja saab välditud palju vigu, mis muidu tavaliselt või sagedamini taotlustesse satuvad ja taotlustes esinevad. Et me oleme proovinud need võimalikult selgelt neid kohti välja tuua ja neile sobivad kommentaarid kirjutada. Partnerite ehk siis osalevate organisatsioonidega on lugu niimoodi, et põhimõtteliselt on võimalik esitada üldhariduse ja täiskasvanuhariduses taotlust ka nii, et partnereid ehk siis need välispartnereid ei ole otseselt nimeliselt välja toodud. See on selline kergendatud variant, kus tingimata ei pea olema sellel partneril pikki ja ei pea teda niimoodi väga ametlikult nagu esitlema seal taotluses, aga jällegi, kui ta on olemas ja eriti me räägime siin töövarjuperioodidest, et kui teil on täpselt teada, kellega see projekt läbi viiakse, kes on see teine osapool siis sihtriigis, siis me ikka väga soovitame, et see partner oleks ikkagi taotlusesse sisse pandud. Seda sellepärast, et see igal juhul lisab usutavust selle taotlusele tõstatama kvaliteeti ja annab ka selle taotluse hindajale sellise parema veendumuse, et tegemist on asjaliku ja vajaliku tegevusega ja et on olemas korralik partnerlus. Jaanuari seminar toimub Tallinnas, aga sinna registreerimine on tegelikult juba lõppenud, et kui te väga-väga tahate, saadke meile kiri, et me vaatame, kas mahub veel, aga ma praegu ei oska selle koha pealt midagi lubada, et jah, meie seminarile registreerumine on juba üsna täis. Õpirände pikkus, nagu juba siin ka läbi käis, on 2 päeva või 2 kuud, mille lisanduvad siis reisipäevad, aga kui me räägime projekti pikkusest, siis projekt peab olema vähemalt aasta aega pikk, et lühemaid projekte me ei toeta, et siin peab arvestama kindlasti sellega, et see tegevus oleks kindlasti aasta peale ära jagatud, ehk siis eeltegevused, järeltegevused, selle tõttu see 1. juuni kohe tegevuste alguseks õpirände mõttes ei ole kui kõige sobivam. Aga jah, kõik projektid peavad olema vähemalt aasta aega pikad. Thank you.
Osalejate tausta tuleb kirjeldada võimalikult põhjalikult, nii et oleks hindajal selgelt aru saada, kellega tegemist on, sest mida põhjalikumad on kirjeldused, seda lihtsam on otsustada, et kas see, mida plaanitakse teha, kas need õpirändad on asjakohased. Nii et nii põhjalikult kui võimalik oskan ma ainult praegu vastata selle osalejate kirjelduse põhjalikkuse kohta. No mitte päris CV formaadis, et see ikka võiks olla niisugune jutustav tekst, kes on te, mis eriala õpetajanega on tegemist, kas tal on mingisugused varasemad täiendkoolitused, miks pärast ta just täpselt peaks, kas peaks minema sellele õpirändele, kuidas ta on näiteks koolis seotud nende protsessidega, mis on selle õpiränd teemaks pandud, nii et võt, taolised, mis ikkagi puudutavad nagu seda õpirännet, et oluline ei ole mitte see, mis koolis ta on täpselt õppinud ja mitmel täienduskoolitusel käinud, vaid ikkagi see, mis on seotud nagu selle taotluse kontekstiga. Mingit vormi ei ole, see on ikkagi jutustav tekst. Soovitavalt siis iga siis selle osaleja õpirändes osaleja kohta, milline on täpselt tema koolitusvajadus ja milline on tema taust. Nii et see võiks olla nagu täiesti vastavalt siis nendele inimestele välja toodud, kui need õpetajad on juba välja valitud. Kui aga tegelikult kirjutatakse niisugune valdkonna vajadusi, ütleme näiteks loodusainete õpetajad või mingi muu valdkonna õpetajad, et siis sellisel juhul ikkagi kirjeldatakse nagu seda küllalt üldiselt ja mitte nii väga täpselt. Et see tõesti sõltub sellest, et kas see õpetaja on selleks hetkeks juba välja valitud või siis mitte. Kas ka kahe projekti tasu tegevuste hulgas töövarju tegevust lisada? Ka kahest on nüüd küsimus. Tere, mina Kätlin Leppa uuesti olen, vastan ka kahe küsimusele, mis kõlas siis nii, et kas ka kahe projekti ei tasu tegevuste hulgas töövarju tegevust lisada? Vastan nii, et K2 projektis on küll võimalik minna ka töövarjuks, kui see on seotud konkreetselt K2 projekti temaatikaga. Et tegemist on siis selle koostööprojektiga, mis võib olla täienduseks õpirändeprojektile või vastupidi õpirändeprojekt võib olla täienduseks strateegilise koostööprojektile, kuid need on tegelikult kaks erinevat projekti. Siin oli küsimus, et kas on võimalik küsida ka projekti kirjutaja tasu. No mina ütlen, et ei ole võimalik küsida projekti kirjutaja tasu. See küsimus pisut on minu jaoks jääb segaseks, võib-olla on vaja täpsustamist, aga kui te mõtlete seda, et kas on võimalik küsida, maksta kellegi selle eest, et teie taotluse kogu kirjutab, siis ma arvan, et koolieelarvest võib seda endale lubada küll. Ja projektijuhi töötasu kindlasti sellepärast, et nagu me ütlesime, et on 350 eurot osal õpirände kohta, tegelikult on see õige mõte on see, et on õpirändad ja õpirände kohta on ette nähtud siis korralduskulu ja see korralduskulu on siis ka seotud niisuguste selliste projektijuhi palgamaksmise ja muude selliste töötasudega ka kindlasti. Et see on korralduskulu põhimõtteliselt on ette nähtud siis kõik võimalikeks kulutusteks, mis on seotud selle projekti õnnestumisega, nii et see on küllalt väga kooli enda otsustada, millisteks konkreetseteks kulutusteks seda korralduskulu tegelikult reaalselt kasutama hakatakse.
Kuidas seda siis dokumenteerida? Ma arvan, et see ongi natukene juba võib-olla samm edasi küsimus, et sellistele teemadele me pöörame tähelepanu siis või räägime nendest lähemalt, siis kui on juba taotlused, mis esitatakse, on juba läbinud hindamisprotsessi ja on saanud juba positiivsed vastused need koolid, kellega siis me asume lepingut sõlmima ja sellele lepingu sõlmimisele siis eelneb meil ka selline avaseminar, kus me kõik need teemad, kuidas moodi seda projekti ellu viia ja millised on need protseduurid ja nõudmised, siis räägime üksipulgi lahti. Nii et ma arvan, et ma praegu selle küsimuse jätaksin siis nagu tuleviku jaoks varna. No ütleme niimoodi, et see ka vajab natuke selgitust, et mida te selle tehnilise varustuse all täpsemalt mõtlete, et no see kõik täiesti sõltub sellest, et mida sellest tahetakse, ei oska niimoodi öelda. No see laptopi küsimus tihti peale käib meil läbi ja oluline on siiski see, et need õpirändid saaksid tehtud, et kõik korralduslikud pool oleks kvaliteetselt tehtud, ettevalmistus oleks tehtud, et see, kas see laptop saab ostetud või ei saa ostetud selle raha eest, see on nüüd küll niisugune natukene nagu kahtane küsimus, et kas see laptop on nüüd tingimata vajalik selle õpirände toimumiseks, et kui te ütlete, et ta on väga vajalik, siis järelikult siis ka on nii, aga me praegu küll ei kujuta ette, et see laptop oleks nagu kõige olulisem, kui me mõtleme õpirände korraldusliku külje pealt, sest fakt on see, et nii reisikulud kui ka elamiskulud on eraldatakse ühiku põhiselt, ehk nad on fikseeritud toetuse summad, nii et kool peab arvestama kindlasti sellega, et sellest ei pruugi välja tulla, et võibolla, et on vaja korralduskuludest hoopiski kaas rahastada siis näiteks reisimist või siis elamist seal sihtriigis või mingid muid ette nägematuid kulusid, siis ma siiski ei võtaks nüüd seda laptopi kõige esimese asjana nüüd oma ostunimekirja. Minu teada peaksid küll need materjalid olema kättesaadavad, see webinar salvestatakse ja seda jagatakse siis hiljem siis kõikidele, kes soovivad sellega siis tagantjärele tutvuda. Siin ma näen, et ikka vilguvad veel trükkimist näitavad märgid, aga kas on veel ka küsimusi? Osalejad hakkab vaikselt lahkuma. Et tundub, et küsimusi rohkem ei ole, me hea meelega, seda ilmselt siis räägivad juba meie kolleegid Hitsast, et kust ja mis moodi saab siis selle seminari veel üle vaadata või neid meie ettekandeid veel kord vaadata, et kui praegu hetkel enam meile otseselt küsimusi ei ole, siis me tuletame meelde seda, et me oleme teie jaoks siin olemas ja valmis, et me vastame kõikidele küsimustele ka meilidel. Riikliku agentuuri nimetus on Archimedes, aga tegelikult see tripmenüüst, kui te taotlusest vaatate, siis on tegelikult vaja valida lihtsalt Eesti. Et seal eksimise võimalust ei tohi olla, aga tuleb olla tähelepanelik, et mitte valida mõnda vare riiki kogemata, sest tripmenüüd on ohtlikud asjad. Me kirjutage meile, võtke meiga ühendust, kui mingid kõhklused või kahtlused tekivad, et me vastame ja oleme väga valvel praegu, sest tähtaeg on tõesti ligidel ja
abistame , toetame kõigega , mis vähegi võimalik . nii et ootame teie häid taotlusi 2. veebruaril ja siis kohe strateegilise koostööprojektide taotluste peale mõeldes juba ka 29. märts , pange endale kindlasti kalendrisse , et see on järgmine tähtis kuupäev Erasmus pluss programmi aastaringis . ja mina olen Elo , mina veel lisaksin oma poolt seda , et juba mul kolleeg ütleb , et salvestust saadetakse hiljem , et kõigile neile , kes registreerusid , meiliaadressid on olemas , et siis saadame lingi ja ma panen selle ka Edwinningu portaali siis Eesti uudiste alla , et sealt saab siis ka hiljem seda järgi kuulata ja vaadata . aga minu poolt suur aitäh kõikile osalejatele , kolleegidele Archimedesest .